Azul fell-awen. Ass-agi nemlal dagi i wakken ad neddu deg wahil-agi dagi à la FAN, dagi, Tidukla n Imaziɣen n Montréal Ugafa, Marikan Ugafa. Ilmend n wahil-ines ass-agi, newwi-d asarag, ad nawi asarag akked Mass Madɣis. Mass Madɣis d yiwen d alibi, yettmeslay tamaziɣt-agi-nneɣ, yettmeslay taqbaylit, ciṭuḥ n teqbaylit, yettmeslay tarumit, taglizit. D lɛebd inudan ɣef tmaziɣt aṭas. Mačči armi d ass-a neɣ ilindi neɣ win akken-agi i yebda anadi-ines. Aṭas aya i yebda, ugad yettruḥun yettnadi di l'internet, ma yella tnudam ɣef wawal, isem-is ɣef le site Tawalt, aṭas ara tafem deg-s, d netta i yellan d anemhal fell-as. Ssufɣen tiktabin yeɛnan tamaziɣt, yeɛnan Imaziɣen. Yettekki di yal taɣawsa, yal asenfar i yeɛnan tamaziɣt, ama d tamaziɣt Imaziɣen n Libya, Nfusa, Yefren, neɣ Imaziɣen-nsen, neɣ wigad yeɛnan am di Lmerruk, neɣ di Lezzayer, neɣ. D bnadem yettnadin aṭas di tmaziɣt, di tsekla n tmaziɣt, di tmusniwin n tmaziɣt s umata. Ass-agi, ad d-yawi awal ɣef tira, la calligraphie, yeɛni amek acebbeḥ n tira, amek i yezmer bnadem ad yaru, yeɛni tira-nni n tfinaɣ ad tecbeḥ akteṛ, axir n tiyaḍ. Am akken tella la calligraphie s trumit, s taɛrabt, llant taɛrabt tessnem-tt akk, nettwali-tt akk amek i ttarun awalen di tfelwiyin. S tmaziɣt daɣen nezmer ad nexdem akkenni. Deg wayen yeɛnan akka la calligraphie, yella win At Smaɛil Meṭmaṭi, neɣ akken, Ǧalan Tqerbuzt. Yura daɣen, yexdem ɣef lecɣal-agi, xaṭer netta ixeddem di tẓuriwin ɛlayen, isem-is, di les beaux-arts. Hada. Deg wayen, ameslay ad d-yawi Madɣis, ad d-yawi ɣef wacu ara yezmer bnadem ad t-yexdem, neɣ acu yezmer warrac neɣ ad t-ḥefḍen, wakken ad arun tifinaɣ s ucebbeḥ, s ugerrez, wakken ad tt-nawi, ayɣer mačči kan tira kan, ma kan nettwali tira kan akka, menwala, d acu, s ccbaḥa-ines, ad s-yernu ciṭuḥ n tẓuri bnadem ɣer daxel. Tura nezmer ad ǧǧeɣ awal i netta, wakken ad awen-d-yemmeslay ugar. Tanemmirt. Azul fell-awent, azul fell-awen. Ass-agi bɣiɣ ad d-ssiwleɣ ciṭuḥ ɣef tmaziɣt. Nebɣa ad nexdem aṭas ɣef tira. Hati tmaziɣt tifinaɣ tessnem-tt kullu. Bɣiɣ ad d-ssiwleɣ ciṭuḥ ɣef amezruy n tfinaɣ. Anda tekka, anda imal-nnes d umezruy-nnes. Amek tessnem, tifinaɣ twara ɣef ifran, ɣef iẓerwan, ɣef idurar. Llan deux genres, sin inawen n tifinaɣ. Tella tifinaɣ twara s le rectangle, tifinaɣ twara s ṭunneṭ. Amekkuẓ d ṭunneṭ. Ad twalim tamezwarut ɣef ufella. Ur tbayen ara. Tban? Amezwaru ad twalim tifinaɣ tamezwarut, tin amekkuẓ, square, comme on dit. Tin yesɛan tiɣemmar. Ah, yesɛan tiɣemmar, voilà. D tis snat, tifinaɣ n ṭunneṭ. Ça, c'est la base. Et tifinaɣ n tirra n ufus, tifinaɣ n nneqca. Tifinaɣ n nneqca amzun amedya wagi. Tifinaɣ deg udmawen, deg tatouage. Tigaz, neqqar, mačči awcem, awcem ṣaɛb. Tifinaɣ n nneqra. Mbeɛd usnen-d inaẓuren imaziɣen, xedmen aṭas n expérimental avec tifinaɣ, des tableaux, amzun d Hawad, amzun d, isem-is, yan umerruki, isem-is Iccu, Leḥbib Fuad. Iccu, Leḥbib Fuad. D Meṭmaṭi. Meṭmaṭi. Tifinaɣ tella zeɛma timelsit tga tamaynut neɣ lmudern n tmaziɣt. Xedmeɣ ɣef tifinaɣ di Libya, di lmanuel scolaire, neɣ idlisen n tinmel. Adlis amezwaru n uselmed deg Libya, c'est imprimé par le ministère d'éducation de Libya. Xedmeɣ aṭas ɣef tifinaɣ, ɣef isekkilen n tifinaɣ, ufiɣ yella yan règle n tifinaɣ, yan lqanun. Ad teẓrem, ad twalim dagi, kulci isekkilen n tifinaɣ nezmer ad ten-nessekcem deg amɣezdes n wureɣ. Wala didi, yam, yab, yak, yal, yi. En fait, j'ai découvert cet amɣezdes n wureɣ, akud nna xedmeɣ ssaɛa, lmungala, parce qu'en anglais, tesɛa wis tmanya, numéro wis tmanya, tessekcem kulci isekkilen n l'anglais, n tifinaɣ, kulci isekkilen n tifinaɣ, ad kecmen, ad adfen di amɣezdis n wureɣ. Yat. Ma tessekdem sswayeɛ-nni-nwen électronique, tafem belli akk les numéros ttwaxedmen di tmanya teftilin timecṭuḥin akka. Et voilà. D acu-agi i t-yewwin, yesnulfa-d wagi. Voilà. Et nexdem aseggas 2011, yat tesɣunt isem-is Ataram, Armat, surfet-iyi. Tasɣunt tamezwarut 100% s tmaziɣt di Libya, 100% s tfinaɣ. Nexdem, neḥwaǧ aṭas i tfinaɣ, alors xedmeɣ aṭas n les polices. Zemreɣ ad wen-fkeɣ tasɣunt-agi. Armat, ça veut dire Icanox s tefransist. Sɛeddi-tt ad twali. Alors, les polices lli xedmeɣ dagi, la plupart wwiɣ-ten, xedmeɣ-ten di tasɣunt-agi. Am yellan dagi yexdem les infographies? Is yella kra n infographiste, artiste de quelque genre? Alors, kullec les polices-agi, kullu nexdem-ten i tasɣunt n, et tifinaɣ tesɛa la même possibilité n bnadem yexdem gis l'infographie amzun d tarumit. Par exemple, dagi, tameɣra, ṛṛa s tmaziɣt, ṭunnit. C'est un cercle. Alors, ṭunnit en même temps, lbag neɣ aẓbun. On essaie à moderniser tamaziɣt à travers le tifinaɣ. Wagi adlis n l'école. Wagi d idlisen swayes sɣarayen di tamaziɣt. Tamaziɣt di Libya. Idlisen n uselmed di Libya sɛan les CD, sɛan les CD n ccna s tmaziɣt, sɛan CD n leqraya, sɛan aṭas n leḥwayeǧ pour aider les enfants, hein. Bac ad ɛawnen i rrec. Nexdem aṭas n turarin, neɣ lleɛbat n dderrit meẓẓinin. Imecṭuḥen s tfinaɣ. Llan dagi, wwiɣ-d des exemples, les jeux des enfants et tout ça. Scrabble, s tmaziɣt. Le jeu vraiment international, zeɛma turarin international. C'est normal, zeɛma, akud nna txedmeḍ lḥaǧa ɣef les jeux, ɣef tisɣunin. La première chose, ilaq ad ilin ɣur-k les polices n tmaziɣt. Alors, c'est pour ça nexdem aṭas n les polices bac, alors, tifinaɣ, je crois, l'IRCAM xedmen 11 n les polices. Tura Tawal texdem ugar n 350 polices. Monopoly tessnem-t-id? S tmaziɣt, s tfinaɣ. Llan is aɣlad n Tizi Uzzu, Ǧurǧura, Agadir, mačči Bgayet. Ur telli Bgayet, mais tella Ǧurǧura, tella Tizi Uzzu. Ad taɣem ayen i wen-yehwan. Ɣef Bgayet, Tizi Uzzu, ɣef Lezzayer. Tasɣunt n, alors, lbulis tifinaɣ tesɛa tecwa aṭas. Yella gis l'article ɣef amuddu neɣ le voyage. Alors, chaque fois, nessawal f tamurt di ddunit. Par exemple, dagi, Lazhar, tamezgida n Lazhar tella f Ufasi, f Unfis, nexdem les polices-nnes amzun d lbulis n taɛrabt, lkufi. Lfestival deg Lhend, isem-is lfestival Holi. Temcabah dagi iden asekkil n sanskrit. C'est toujours tifinaɣ, mais temcabah iden, pour donner l'esthétique, pour donner un peu de, hein, beauté, esthétique. Llan les, tebɣam tamaziɣt ad tili tunṣibt di ddunit, ilaq ad tili tunṣibt partout. Tessnem belli tamaziɣt tunṣibt deg Adrar Infusen, Zwara, timura n Imaziɣen. Alors, ma tebɣiḍ ad treẓmeḍ taḥanut, ilaq ad txedmeḍ les logos n tmaziɣt, ad txedmeḍ kulci n tmaziɣt. Alors, nexdem-asen aṭas n Adrar Infusen, Zwara. Alors, irracen. Ma tufim dagi, tessnem-t, les logos? Est-ce que vous connaissez des logos ici? Les logos canadiens, lequel? Moi, je connais cinq. Mazal dagi da. Eh, dagi, je connais Tide. Tide, ouais. Subway. Subway. Buffet Hut. Oui. Seven Up. Ouais. Coca-Cola. Wagi tessnem-t kul, kulci tessnem-t. Maziɣ. Coupe de? La Coupe du Monde. Ouais, Brésil. La même style, la même tout. Wagi d ahil n unadi n wawalen, akka c'est des lexiques, neɣ i d-imeslay akka tura. Amzun akken, win yebɣan ad inadi awal s teqbaylit, s tmaziɣt, neɣ s tfinaɣ, neɣ amek yettaru s tlatinit, ad d-yaru. Tifinaɣ d lkaligrafi. Ati tessnem tifinaɣ tettwara f iẓerwen, neɣ aẓru, neɣ idurar, ifran, mačči, yeɛni, inbaben-nneɣ imezwura ur ǧǧan tirra s ufus, wala xedmeɣ lkaligrafi. Alors, ilaq nekkni ad nadel s zéro, s amyal. Alors, tifinaɣ xedmeɣ gis aṭas s ufus-inu, mačči netta lebda, ilaq arrac-nneɣ nekkni ad kemmlen, ad xedmen les styles yiḍen. Wagi d Lquran, yessiwel ɣef, المهم, yessiwel ɣef les différentes langues et tout ça n tmaziɣt. Xedmeɣ taqriban 5, 10 pages n Lquran, xedmeɣ-t s tfinaɣ, s lkaligrafi n ufus. Pour prouver zeɛma tamaziɣt peut y aller loin. Tezmer ad t-nawi anda nra nekkni. Tirra, ce qu'on appelle le stitches, hein, c'est l'anglais, f leḥwayeǧ timelsit. Wagi ssnen. Aba, ma nebɣa tamaziɣt ad tili tunṣibt, ilaq ad tili ɣer l'aéroport, ilaq ad tili ɣer ṭṭumubil, ilaq ad tili partout. Alors, wagi c'est le sport, pour afficher les cartes, hein, postales, les cartes visite et tout ça. Wagi carte postale n Remḍan, yesnemmer fell-awen uẓum. Ɛtini kif xedmeɣ tifinaɣ n ce qu'on appelle pattern, non, le cube, Non, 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 pattern. Arabesque, arabesque. Arabesque n tifinaɣ, di Lmerruk, di Nnaḍur, xedmen-t pour le trottoir. Tifinaɣ qui, pour jouer, pour créer un trottoir entier, c'est très magnifique en fait. Ils ont fait du travail extraordinaire au Maroc. Et nexdem, bien sûr, amzun d ass-a di Libya, nexdem ass n Saïd Saïfa Meḥrub. Alors, tifinaɣ partout, partout en stencil, nexdem-t-id di Ṭrables. Aussi pour, hein, akeccuḍ. Calligraphie. Ça, en fait, surfet-iyi. Xedmen di Ottawa un concours pour akeccuḍ, lluḥ. Hein? Newwi-d le premier prix di Ottawa ɣef nneqca n tmaziɣt d tifinaɣ, ça fait 2 ans. C'est Canadian Tire qui a donné le premier prix de marteau, tagzimt n wureɣ. Tifinaɣ partout, hein, j'essaie toujours d'écrire en tifinaɣ. S ufus, l'ordinateur. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura, ma tebɣam, ur ssineɣ ara ma tewwim les marqueurs. Is llan les marqueurs dagi? Llan. Alors, on arrange les tables comme ça, nezmer ad nexdem kullec, zeɛma. Les exemples n tifinaɣ. Si, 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 si. Tanemmirt a Madɣis. Twalam, nezmer am akken ulac win nesɛa ara l'ordinateur, ur nxeddem ara s l'ordinateur deg uxxam, neɣ di lxedma. Mi ara nebɣu ad naru aḍris neɣ amek, nḥemmel ad ncebbeḥ, ad naru s Times Romans, neɣ ad naru s Arial, neɣ ad naru s tira icebḥen akka, calligraphie. Nezmer ad t-nexdem s tfinaɣ. Yernu ternu ccbaḥa, axaṭer tettmeslay yes-neɣ fell-aneɣ. D anect-agi i yexdem Madɣis. Tura akka, ɣef akken d-yeqqar, ad d-ɛeddin warrac dagi, ad d-yessefhem amek i ilaq ad yaru bnadem, amek ara icebbeḥ tira-ines. C'est un exercice pratique, am akken qqaren. Ula imeqqranen. Kenwi mačči tura. Kenwi s ixxamen, mais bon, s ixxamen ur ɛawdet. Malheureusement, ur ufiɣ ara les photos n yinelmaden di Ottawa, sɛiɣ 19 inelmaden iṛumiyen. Ttaran tira tecbeḥ aṭas s tfinaɣ, zeɛma extraordinaire. Nexdem yiwet l'église am tel, de chaque dimanche de chaque mois, nexdem tifinaɣ, u ḥemmlen-t aṭas, ḥemmlen ad arun, parce que tecbeḥ aṭas tifinaɣ. Tecbeḥ, exactement. Ah, ad nebdu? Là, papier, on va papier. Si, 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 si. S uɣanim, lxeṭṭaṭ, wid, wagi sɣiɣ-t s Dollar Store. Kulci Dollar Store. Ilaq ad yili ɣer-s ixef am wagi, zeɛma square, square head. Mačči wagi, ha, mačči pointu. Ma nezmer ad naru s, nezmer ad naru. Donc, nezmer ad nara s wagi. Timɣarin-iw, timeṭṭuṭin. Voilà. Nezmer ad nara s wagi. Je donne un exemple ici. Ad d-teslem tifinaɣ tesɛa 54 lettres. Mais di Libya nexdem 30. Di Lmerruk xedmen 33, di Lezzayer 34, quelque chose comme ça. Mačči tifinaɣ, kunwi txedmem latin. Parce que nekkni, on a éliminé beaucoup de lettres, hein. Par exemple, le ra emphatique ur telli di Libya. Aɣrum wala argaz, c'est pas, pour nous, c'est pareil. Il y a une raison scientifique, en fait, là-dessus. Ou bien que, re et tout ça, ça existe pas chez nous. Alors, on a éliminé beaucoup de choses. Alors, ilaq ad teṭṭfem aɣanim, 30 degrés, hein. Et ça marche pas là, Dollar Store, voilà. Awi-d astylo. Pourquoi 30 degrés ? Pour avoir la possibilité d'écrire de deux côtés. Straight line et ça. Et faire tout ça en même temps. C'est-à-dire, on commence avec 13, yeɛni yeḍnin ɣer azwar ila zdat. Voilà. Surfet-iyi. Et voilà. Naṣer, kan ṭṭabla hadi. Zemreɣ. Axir n wakagi. Ruḥ kan ad teɣreḍ. C'est bon. Ma tusiḍ ad teɣreḍ. Tɛella cwagla. Ccerṭ n wagi. Ccerṭ n wa. Ad iruḥ ad iɣer, ad iruḥ akka. Isem-ik? Yani. Yani. Ya. Yan. Yani. S tfinaɣ. Ouais, mais s tfinaɣ, il y a yiwet lya. Yan. Yani s yan, ya? L'origine, aẓur-nnes yan. Ayman. Voilà, il faut pratiquer. Aya, c'est la même origine. من بعد، من بعد. Alors, on commence avec ya, yi, yu. Yu. Yi. Mi yi yetbeɛ, yeḍfer yay. Surfet-iyi, ur yexdem ara. Xdem-as kan ciṭ n waman dagi, twalam. Ah, je crois pas, ça. Je crois. Zmer, xdem-as akkagi, xdem-as dagi. Aha. Ɣas, xdem waqil. Je crois pas. Non, mais... Non, non. Alors, il y a le... Yu. Il y a, ah, oui. Ah. Wagi d yu. Wagi d ya. Équivalent en latin, c'est A, c'est E et c'est U. Voilà, ça c'était final. Alors, ma tcommensiḍ s lya, tzemreḍ ad taruḍ lyu d yi. Ou ya, pourquoi on fait le 30 degrés comme ça ? Pour avoir la possibilité d'avoir comme une demi-lune. Oh, exactement. Aggur neɣ d tiziri. Ah, même l'épaisseur, ça a de l'importance. Ouais, voilà. Et après, c'est la même chose pour le ra, yar. Ma nexdem yar, nezmer ad nexdem yas. Ma nexdem yas, nezmer ad nexdem yab, neɣ yah, neɣ les autres, hein. Nesɛa aṭas n les possibilités pour écrire le yas, par exemple. Yab. Soit serré neɣ ovale. Ah. Nesɛa lyak. Yaq. Yak. Nesɛa yal. Yaf. Ouais. Temcabah d yan. Teqleb. Yan n Rusya. La Russie. Yaj. C'est vraiment presque la même règle là pour tous les lettres. Yak, yaq, tella lxa, ta, amzun d ta tarumit. Sa, sa. Ta, ur nesɛi ta. Ta ur tella la. S tfinaɣ. Quoi d'autre? Ilaq ad waliɣ. Yak. Yaḍ. Yam. Yam. Amzun dagi. Yam. Yaḍ. Yaḍ. On a qu'une seule lettre, on peut faire quatre, cinq lettres en même temps. Yaɣ. Yaɣ. Yaẓ. D-yaẓ. Yaẓ, yaẓ. Quoi d'autre? Hein? Yag. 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 Yac. Yac. Yac, c'est différent. C'est les seules lettres, en fait, qui est différente du reste. Yac. Isekkilen n tfinaɣ llan le groupe de tunneṭ, le groupe de ka, le groupe de yan, yan, yal, yaf, tout ça. Tella le groupe de yam. Pourquoi on appelle ça groupe de yam? Parce que yam, yaḍ, c'est la même lettre. D-yaḍ, encore, c'est la même lettre. On ajoute deux petites strokes, c'est tout. Alors, ad nezwar s yam. Ma nebɣa d-yaḍ, ad nernu. Ma nebɣa d-yaḍ, ad nernu. Yan. Ad nezwar s yan. Ma nebɣa yal, ad nernu wiyaḍ. Yan, nezmer ad nernu fell-as yaj. Donc, c'est là une lettre de base. Après, qui fait toutes les lettres, exactement. Yas, yar. Ça peut être yas aussi. Ça peut être yab. Ça peut être yas. Ça peut être même yas. C'est la même exacte lettre. Voilà. Encore bien. J'écris même ça. Ma tebɣiḍ. Isem-is? Tulyat. Tiziri. Hein? On écoute. On commence avec le plus facile, c'est yam. M. Nezmer ad nṣuffeɣ s yam. Yaḍ. S yaḍ, nezmer ad nṣuffeɣ. Yaḍ. C'est M. Ça, c'est ḍa. Ça, c'est ṭa. Alors, c'est la même lettre. C'est la même lettre. Regarde. Yam. Ouais, c'est la même lettre. On peut ajouter un petit lien ici. Ça devient yaḍ. On ajoute un autre ici. Ça devient ḍa. Alors, on a trois lettres ici. Et il y a encore la même chose. On peut faire yam, dagi. On ajoute un autre de l'autre côté, et cetera. F. F. C'est parfait. Et ça, yan. N. Yan. Yan. On peut ajouter deux strokes ici, ça sera J. Yaj. J. Et même la même yan, nezmer ad nexdem juj. Ça, c'est L. C'est attaché, il doit être attaché, non, c'est juste faire ça. Non, attaché. Ça doit être attaché. Sinon, ce sera... Normalement, ça, c'est comme ça.